Ya Habibi ya Muhammad Ibnu Anas wa ila ruh al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i wa ila ruh al-Imam Ahmad bin Hanbal wa ila ruh al-Imam Abdul Hasan Asy'ari Abu Mansur Maturidi wa ila ruh al-Imam Fakhrul Razi wa ila ruh al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila ruh Sultanul Awliya Syekh Abdul Qadir Jilani wa Syekh Ibrahim Al-Khalwati wa Syekh Muhammad Salman Al-Madani wa Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan Al-Banjari wa Syekh Syahabuddin Al-Banjari wa Syekh Muhammad Ibn Umar Al-Bantani wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi wa Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari Sarwani Abdan Bangil Al-Banjari Samban Mulia Syekh Muhammad Sani Sumatar Miju Salih Mahfuz Al-Banjari wa Syekh Zakaria Al-Banjari wa Syekh Ismail Al-Banjari wa Syekh Muhammad Sani Al-Banjari wa Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari Syekh Abdul Samad Al-Banjari wa Syekh Abdul Wahab Al-Banjari Syekh Abdul Wahab Al-Banjari wa Syekh Abdul Hamid Al-Banjari wa Syekh Sya'rani Arif Al-Banjari wa Syekh Zainal Ilmi Al-Banjari wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari jami' masyayikhina mu'allimina wa ustajina wa madarisina jami'a baina umatina jami' walidina mauladina jami'al mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan ma'alif kita Syai'unillah lana wal Fatihah. A'udzu billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wadada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Radina billahi rabba bil islami dina bi muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba bil islami dina bi muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba bil islami dina bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Qala Allah ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawalla faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sadaqallahul 'azim. Wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah, beriktikaf, dan insyaallah sama-sama kita belajar menuntut akan ilmu agama, ilmu yang salah satu difardukan oleh Allah untuk belajarnya, yaitu ilmu fikih. Insyaallah pada malam hari ini kita akan mengkaji kandungan kajian ilmu fikih di dalam bab masih munakahat. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ada satu pembahasan di dalam bab munakahat, bab pernikahan, yaitu mengenai ila.
ila dalam bahasa kita adalah sumpah. Sumpah nang bakaitan lawan bini. Berkata bagi istrinya seorang laki-laki, demi Allah ujarnya, tiada aku mawata engkau, aku kada mawata ikam, aku kada menjima ikam. Atau ujarnya, demi Allah tiada aku mawata engkau dalam masa 5 bulan, aku kada hendak menghubungi ikam dalam waktu 5 bulan. Nang demikian ini dingarani ila. Ila gitu nah bacaannya. Jadi kalimat sumpah nang kada hendak menggauli bini, kada mawata, kada menjima bini. Nah ini ngarannya ila. Nah sumpah kada mengumpuli inya, baik itu bertentu waktunya ataupun kada. Hukumnya ma'ila bini ini haram, berdosa. Nah setengah daripada dosa kecil. Rukunnya ila ini, nah itu 6 perkara. 1 suami, 2 istri, artinya ini nang berkaitan suami istri. Nang ketiga nang disumpahkan dengan dia nama Allah atau sifatnya Allah. Demi Allah, demi sifat kesempurnaan Allah ujarnya, aku kada hendak menghubungi ikam, aku kada hendak mawata ikam. Ini ngarannya ilah. Nang keempat rukun ilah tadi meninggalkan wata. Nang kelima masa waktunya tadi, baik itu 4 bulan atau lebih. Nang keenam lapas ilah dari suami, menyigatakan itu nama lapas sakannya itu. Jika selesai masa demikian, boleh perempuan itu kembali bergaul atau ditalak. Dan jika suami enggan munyati si bebinian tadilah ibah tuntung diilak oleh suaminya, inya masih kada terima, inya minta talak, kada mau, tulak inya lawan qadhi, tulak inya lawan hakim. Nah hakim nang menalakakan. Nah ini bahayanya tuh bagi laki-laki nang mailah istrinya. Nah. Dan jika suami mawata dalam masa 5 bulan, wajib atasnya membayar kafarat yamin ngarannya. Bahasa kita kafarat sumpah. Jika ia bersumpah dengan nama Allah atau si laki-laki tadi bersumpah dengan sifatnya Allah, seperti akan datang kenyataannya di sini. Kemudian ada lagi masalah di dalam bab munakahah ini, yaitu zihar. Zihar katanya. Zihar ini dalam bahasa kita menyerupakan istri dengan perempuan yang kada halal menikahinya. Jadi menyerupakan bini lawan bebinian-bebinian yang kita kada boleh menikahinya. Nah ini ngarannya zihar, menzihar, menyerupakan. Berkata suami bagi istrinya, engkau ini seperti ibuku. Si laki-laki ini menyebutkan suku anggota itu, menyebutkan suku anggota badannya si bini tadi. Lapas sarih tiada bakahandak kepada niat. Artinya nang kaya talak yo, talak itu ada talak sarih, ada talak gaya sarih. Nah artinya kamu ku talak biar kada niat jatuh talak. Nah itu ngarannya sarih. Nah jelas ngarannya kada perlu berniat itu. Tapi bila bahasa kinayah, bahasa sindiran dia bikin bulik kau dah kuitan nikah.
bulik inya, niat hati mentalak, jatuh talak sudah lawan inya. Nah kayak itu juga dalam menzihar istri tadi nih, pinggang ikam ini kayak pinggang ading unda. Oh ya, ading kan kada boleh nikah itu lawan di kita. Ini kan menzihar ngarannya, menzihar bini ini dengan perempuan yang halal bagi kita. Amuninya pinggang ikam ini ya kayak pinggang supiala coba itu kada apa-apa. Supiala coba kan boleh ikam kawin non supiala coba yang lo bude. Nah itu atau misalnya ikam ini jangan muha kayak dia napungki, nah boleh aja. Atau janang bini ikam babahnya kayak ucok baba, jadi boleh besah-sah saja juga. Nang kakak ini nih tanah. Nah tapi bila kita kaitakan nawan orang nang kita kada boleh kawin nawan babinian itu tungarannya menzihar. Menzihar. Nah paham gitu sudah nah? Atau ujarnya engkau seperti muka ibuku atau seperti muka saudaraku, nang demikian itu dia makan zihar dan hukumnya itu haram setengah daripada dosa besar. Ini ganal dosanya. Kalau ilah tadi dosa kecil aja, tapi kalau zihar ini dosa ganal. Nah rukunnya menzihar itu 4 perkara. Pertama suami, nang kedua istri, nang ketiga nang diserupakan dengan dia apanya, muhanya, pinggangnya, tangannya, batisnya, jalannya pangjar. Jalannya itu kan bukan termasuk poster tubuh, paham lah. Ikam ini aja berjalan kayak berjalan marina unda aja. Kan itu ada mah hilang ngarannya, ada menzihar ngarannya. Nah karena hanya perangai saja, sifat, bukan fisik organ tubuh, paham gak lah? Jadi zihar ini berkait dengan fisikis, berkait dengan jasadi, mulai kepala ujung rambut sampai ke batis. Jangan ditasabuhkan bini itu, jangan dirupakan bini itu dengan orang nang kita haram menikah dengan mereka. Nah semalam orang-orang nang kita kada boleh kawin lah, kada boleh menikah lawan inya tuh banyak beberapa orang. Nah pertama itu semalam ibu ke atas, ibu, nenek, dato, anak ke bawah tuh sama anak tuh kok kada boleh juga. Nah saudara seibu, saudara sebapak, anak saudara, anak keponakan ngarannya ini haram sakaturunan. Anak keponakan tuh haram sakaturunan, cucu di keponakan haram juga, buyut di keponakan haram juga, sakaturunan di pangarannya. Nah terus tuh ke bawah, ibu nang menyusui haram juga kita nikah mun mama susuan kita. Nah saudara susu tahu deh, saudara susu kita menyusulun bibinian ya bisi anak berapa ikung anaknya itu ngarannya saudara susu lawan di kita. Kada boleh juga kita menyusu misalnya lawan seorang perempuan ini bisi anak binian aja 5 ikung nih ngarannya kita lalakian, berarti ini dang sanak sesusu kita. Kada boleh kita menikah lawan mereka. Ibu susuan kada boleh, dang sanak susuan kada boleh. Nah dang sanak sesusu tadi lawan di kita, artinya anak dari perempuan yang menyusui, menyusui kita. K9 martua kui mintuha kita kada boleh. Nah makanya bakas mintuha tuh kada ada. Anak tiri mamanya kita kawini, anaknya kada boleh juga kita. Nah paham lah, anak tiri mun lapas pang ya lawan umanya ambil yang tiri tatap kada boleh. Nah. Kemudian istri bapak, bini abah pina liur bagusan kawin masa tanam pada seorang mati abah tatap bini bapak. Ujar hanum pada seorang abah liur baik kan aku jawab udah hendak sesama Tuhan juga udah hendak nang pecah di karongkong juga umai juga nang Tuhan ini liur bagus banget udah hendak gua nang padahal
andaknya aja kan bakayokot sudah tatap aja nang mencari nang pina bagus juga liur aja sidin kada batuhan nang aja sidin mun awak boleh tuh tapi liur aja sidin jangan disorong-sorong nang pina sama-sama pada oho juga batuk di keranjang sidin sama-sama nang kayak itu baik surangan hak aja sidin ada sidin ini andak nanta anom toh sakalinya anom pada anak ini bini abah ngarannya nah berarti kita bersalaman sidin apa kada batal kan apa karena bini bapak mama tiri ngarannya di kita paham sudahlah. Nah kemudian apa pulang nah istri anak minanto minanto ada istilah bakas minanto tuh sarak anak kita kalau pengampih dipecat jadi minanto kada tetap menantu kita cuma bedanya anak kita kada halal lagi berkumpul ondinya inya tetap kada batal bersalaman kita pun tetap kada batal bersalaman lawan di nya nah itu dah apa ya mun bini mau usir laki itu kada apa-apa oh anak kita mirip abahnya mirip-miripian dia lah kada apa-apa bebinian tuh baru biasanya lah bini kita memadahkan anak kita ini mirip kita nih kada apa berarti banyak banyu kita nih tuh kada pada kada apa-apa artinya ikam mirip mama ikam kada apa-apa nah itu bukan menjihar lah nah bukan menjihar kita kada boleh itu nanti jadi nah nang kabel sebab itu menghimpunkan perempuan dengan mamari anak dengan mamarinya di pihak laki-laki ataupun perempuan dan tiap-tiap diharamkan dengan sakaturunan diharamkan pula dengan nasa susu. Nah jadi paham sudah kalau sudah kita lah artinya kajian di dalam bab jihar ini nah lapas menjihar nah suami istri diserupakan dengan dia nang keempat lapas jihar nah dan tiada ditentukan dengan belakang saja tetapi melengkapi tiap-tiap anggota zahir seperti tangan kaki dan lainnya siapa-siapa yang menjihar istrinya dan akan kembali pula bergaul wajib ia membayar kafarat. Nah kafarat besar nih kafarat ganal yaitu memerdekakan seorang hamba yang mukmin lagi sejahtera daripada cacat budak tadi ti aman mulus daripada cacat dan jika ada kawainya demikian wajib puasa 60 hari berturut-turut ayo baratnya menjihar bini nah 60 hari berturut-turut sekali ya nah ini 60 hari sekalinya di hari ke-59 batal ulang ngarannya kan berturut-turut kada boleh pagat nah dan jika nya kada kuasa juga wajib memberi makan 60 orang fakir miskin tiap satu orang satu mud salitar lebih sedikit habis saya sudah nah penyamannya tuh bagusnya kayak itu nah setengah 2 liter kah dan tiada halal ia mewataknya sebelum membayar kafarat itu jadi bilanya mewatak bininya maka dihukumkan yaitu bazi haram hukumnya kada boleh kada halal ia mewatak bininya walaupun sah masih sebagai bini tetapi apabila kafarat daripada zihar ini belum ia tunaikan satu tadi bisa membebaskan budak mukmin nang kada cacat nang mulus larang tuh harganya munya kada kawa puasa 60 hari berturut-turut nya kada kawa juga memberi makan fakir miskin nah sebanyak nah 60 mud nah 60 orang tuh berarti nah satu orang satu mud nah 60 mud lah dan tiada halal ia mewatanya sebelum membayar kafarat itu peringatan tiap-tiap kita hendaklah selalu berhati-hati agar jangan sampai tak keluar perkataan menjihar itu meskipun main-main meskipun gagayaan lah nah jangan diulah memainan itu karena zihar itu adalah perkataan yang mudah keluarnya terutama bagi pemuda-pemuda nah nang anu-anom toh
tetapi besar artinya di dalam agama dan berat daripada hukumannya, dandaannya. Jika ia menzihar istrinya dan terus juga ia bergaul dengan tiada membayar kafarat, tentu selamanya ia di dalam pekerjaan nang haram. Demikian pula hukum-hukum nikah, hak suami istri, hukum talak dan lainnya itu hendaklah dijadikan ilmu pengetahuan apabila hendak kawin. Jangan syarat sah menikah aja pembatal nikah kada tahu. Mengaka ini naman zihar, ma'ilah, ini penting, wajib ini belajar. Jangan arti wajib belajar itu binya kada belajar berdosa aja terus. Nah, tarusan aja berdosa. Nah, pas tagawi ulun kada tahu salahnya ikam. Nah, kenapa ikam babini aja hendak. Nah, tapi kada mengetahui syarat-syarat sahnya babini, syarat-syarat pembatalnya babini, apa-apa yang diharamkan di dalam pekerjaan orang berdua laki bini, hal-hal yang diharamkan di dalam berumah tangga itu apa-apa. Nang kewajiban lawan laki dulu penting itu. Nang kedua apa kewajiban lawan bini itu diajarkan juga, disampaikan juga. Nah itu kewajiban laki mengajarinya. Kemudian ada lagi satu masalah di dalam bab munakahat itu mengenai kazab. Kazab ini, kazab ini lawan li'an langsung lah, lawan la'an nih, yaitu mendakwa istri berbuat zina, menuduh bini berbuat zina, ini ngaranna kazab dan la'an. Menuduh bini berbuat zina dan inya kedua kan lawan hakim si laki nih. Juga seorang mendakwa istrinya dengan berzina wajib atas suami had. Jadi lawan laki ini menuduh zina bibinian ini ada hukuman lawan inya. Nah, yaitu 80 kali pukulan. Mun inya tuh menuduh bininya berzina, bukti otentiknya kadada, faktualnya kadada, maka laki yang menuduh ini demi mengangkat harkat martabat bininya nang inya tuduh tadi, maka laki tadi wajib hukumnya dipukul 80 kali cambuk. Ini Islam atur. Nah, jadi jangan sembarangan muntung kita nyawan ini jahagin begandak. Nah, ujarnya udah kada terima nang kayak ini, pian nyandang apa jangan? Kada terima ulun kayak ini, pian manuakan merendahkan harkat martabat ulun sebagai seorang istri, sebagai seorang bebinian. Ulun kada terima aja. Nah, makanya kan ada undang-undang tuh juga lah, undang-undang hak perempuan. Jadi jangan main-main juga saat kita menganiaya bini aja, bini kadari itu hanya laporakan karena tuh sangkut tuh kita. Nah, ada hukum pidananya. Nah, bukan perdata aja, pidananya ada juga. Itu hukum negara kita. Dalam hukum Islam ini harkat martabat manusia itu dijaga. Orang yang menuduh apalagi yang berkaitan dengan kehormatan itu ada hukuman. Hatta yang menuduh ini laki seorang apalagi orang gitu mikirakan kita, jangan dong tuh ini laki orang ini laki seorang menuduh bininya bezina ya tuh dipukul 80 kali, apalagi orang. Artinya jangan muntung tuh apik-apik lah, jangan nang celeberan menuduh-nuduh orang nang kada-kada. Nah, amun matamu tuh kada melihat lah, matamu kada melihat, nyawa pun kada sah juga masih mun kada nyawa bawa saksi pulang. Nah, mun bibinian tuh beberapa ikung dibawa, kada cukup sikung. Nah, tuh binian, mun laki-laki itu ada 2 itu. Han? Artinya apa? Islam tuh menjaga banget harkat martabat manusia, kemuliaannya manusia. Nah, mampak pulang, kada ada nang pakai rekayasa bigi mata seorang melihat batangnya tuh masuk ke dalam halunya. Nah, tahu lah, lasung tuh lah dimasuki halu, melihat halunya tuh masuk ke dalam lasung. Matamu seorang melihat. Munang jar aja, uskut kalam aja, nambahi dosa aja. Nah, urangam nang dituduh tadi. Nah, panen pahala seorang habis diluruk Tuhan lawan orang nang dituduh tadi. Nah, dipalu. Nah, 80 kali palu. Melainkan jika ia dapat memberikan keterangan kebenarannya atau ia melaannya.
seperti ia berkata di hadapan hakim beserta orang banyak, saya naik saksi, ini ngarannya melaan, demi Allah ujarnya, sesungguhnya apa nang aku dakwakan ini sebenarnya bahwa istriku itu telah berbuat zina dan anak ini bukan daripada anakku. Ubah enakan salinya ya tijamu hanya lain pada aku. Nah dikatanya demikian 4 kali ucap nangka ini di hadapan hakim, dan dikatanya pula nang kelima kalinya. Nah nang kelima kalinya nih mau ucap ujarnya nang kelima, murka Allah atasku jika aku berdusta. 4 kalinya memadahi sudah bininya nangka ini, anak ini lain pada anakku ini, lain anakku ini di hadapan hakim. Terakhirnya mau ucap nang kelima, aku dilaknat Allah, dimurkai Allah apabila aku berdusta. Jika terjadi nang demikian, hasillah 5 perkara. Mun terjadi nang kain ini hasil 5 perkara. Pertama, lepas had dari suami tak lepas dari cambukan 80 kali tadi. Nang kedua, wajib had atas istri, yaitu rajam sampai mati. Ini hukum syariat kita. Nah dirajam sampai mati. Nang ketiga, haram bergaul selama-lamanya. Tahu leh haram bergaul selama-lamanya tuh kada boleh lagi ngumpule. Mun inya tuh memastikan sudah naik saksi 4 kalinya, ujarnya aku dilaknat Allah bila aku berdusta. Nah ini mun sudah nangka ini kan lawan bininya dihukum rajam, inya terbebas dari cambukan pukulan 80 kali, lawan selama-lamanya inya kada boleh lagi menggaulinya. Makanya pikir-pikir mun hendak menuduh bini itu nang kadang-kadang mun pacang hendak melukupi aja pulang. Paham ya lah? Di paculakannya indruk, pajangannya udah melukupi pulang. Nah muntong celeberan. Jeneng bini mesti benar udah paculakan selawaran apa? Menggagai aja. Maka ini haram salawasan atau haram salawasan kan boleh lagi kan mengumpulinya, karena tuduhan ikam itu sudah mengharamkan ikam untuk mengumpulinya. Akhir zaman banyak benar ini masalah nangka ini nih. Nah masalah nangka ini nih. Nah amun ikam kada anak tutup mata tutup telinga sudah, sarahkan lawan Tuhan aja, kan beres tuh nang kayak tak. Udah kada tahan jam dengar gunjingan pandiran orang tuh melihat kadenya kan gitu tah. Nah cakainya melihat. Namun pulang anak itu tiada daripadanya. Nah jika ada anak. Nang kelima, pasah nikahnya dan lepas had dari istri jika ia malaan pula dengan katanya. Nah babiniannya menjawab pula, ujar babiniannya menjawab, memadahkan nih malaan juenya, aku naik saksi dengan nama Allah bahwasanya nang mendakwaku berzina itu dusta semata-mata. Ujar si babinian yang dituduh tadi. Dikatanya pula 4 kali demikian, dan dikata pula laknat Allah, ujar si babinian, atasku jika pendakwa itu sebenarnya. Nah inilah pas kayak ininya nih dipasah. Nah nya membela diri lalu lapas saya anuannya. Nah karenanya sudah berani bersumpah maka lapas sudah. Nah tuntutan untuk dirajam itu lapas karena dipasah nikahnya. Kemudian iddah, jika bercerai istri dan suami dan istri nang sudah diwata itu dengan mati. Nih dicerai istri nang sudah diwata itu dengan mati. Nah talak, nah mati, talak, pasah dan sebagainya, wajib babinian tadi beriddah ngarannya. Nah beriddah ini bahasa kitanya batahan kada boleh nikah dalam beberapa masa, ini ngarannya iddah. Nah batahan dalam beberapa masa kada boleh nikah, kada boleh kawin. Iddah itu jika perempuan nang merdeka dan pernah haid
berarti 3 kali haid dan 3 kali pula suci. Ini iddah babinian yang sudah bisa haid, kemudian diwatak oleh lakinya bahinya kawin tadi. Nah lalu sarakah, nah perempuan inang merdeka tadi. Nah 3 kali haid 3 kali suci. Dan jika ia tiada pernah haid atau telah putus haidnya 3 bulan iddahnya, ampi haidnya, nah menopause kada haid lagi, nah berapa iddahnya? 3 bulan. Nah 3 bulan nih ngatailah adalah. Dan jika ia mati suaminya, mun lakinya mati, iddahnya si babinian ini 4 bulan 10 hari iddahnya. Berarti 4 bulan berapa? 120 hari ditambah 10 hari, nah nyamannya berapa? 130 hari. Nah berapa dusmi itu? Munnya 40 sedusmi kali 2 120, kali 2 80, kali 3 120, 3 dusmi. Nah itu aja mengatakan nyesahari randam mie goreng mie banjar kah, soknya randam pulang, habis sedus pulang, berarti itu udah 40 hari nih. Mun bacurit kalau luput kedinget mencurit ya. Masalah ini kalau anak nama ambil sekali 5 lakas habis je. Artinya mie nang dimakan ya juga, nah bacurit ditawing ya juga, nang kayak pertandingan main poli kan, nang bacurit 1 2 3 set 5 gitu tuh kalau dah. Set 50 hari sudah. Artinya selama nang itu toh babinian nang ditinggalkan lakinya mati, iddahnya 4 bulan 10 hari. Nah kawah jakala anak melihat janda nih, janda kembang, janda kematian laki, lakiannya bisa menghitung hari 2 hari 3 hari aja. 900 sudah jana parak tuh dah, 900 tuh parak dah, 900 sudah jalan parak benar sudah. 30 hari aja lagi sebulan di bawah 900 tuh selesai dah. Sudah. Nah nih munnya kapingin juga, munnya mau juga belum menikah kan gitu tah masalahnya. Menjadi masalah tuh yang kada mau. Nah banyak aja orang yang kada mau juga. Aku jadi hendak tak kumpul kena di akhirat lawan abahnya. Mun aku balaki ya kalau kada tak kumpul. Nya kayak itu binian tuh bininya bisi laki 7 paribasanya. Kena di akhirat ke-7-nya kah jadi lakinya, nang paling saleh kena jadi lakinya. Nah nang paling saleh. Nah 12 bisi laki, nang mana nih kena lakinya di akhir. Guru kadang mengisahkan orang, guru ada bisa sapupo lah hajjah sudah. Nah sampai ini guru kisahkan kalau semalam lebih 10 12 sudah. Hidup orangnya, nah hidup orangnya masih anak berapa ikung 3 kada, nang lainnya tuh kada banakan terus. Nah belaki mati, laki belaki pulang sini mati pulang sih kan tujuh benar cari laki nang sudah pensiunan. Pensiunan gitu kan cari anung kada nang berundung anung kada. Aku aja tuh haju aja sih dah, jadi nang sudah tua-tuaan juga kan. Ada kawin 1 tahun 2 mati, ada 2 tahun mati. Orangnya pemandir, nah kan gitu ta. Artinya apa ngarannya itu memang janjinya, janji sidin sudah di alam lauhil mahfuz Tuhan, dalam ajal di Tuhan ikam kena sampai ke mati balik 17 kada koba indah talaki 17 hamba yang akan 17 ikam nah nggak ada mun yang orang yang balik ke 10 kada bingung lagi guru bertamuan seorang sudah kada urang lagi nah
nita. Artinya orang termasuk karabat dengan guru. Terakhir guru pernah juga bertemu orang paninian juga. Wah, kada ingat lagi sidin berapa jumlah lagi sidin. Sampai sidin meninggal eta nah. Bagus saja sidin. Artinya memang jalan-jalan nang dibenarkan tuh tahu hukum-hukum nangga ini. Nah. Jadi muninya tadi nah munnya kematian laki nah 4 bulan 10 hari nang pernah haid ataupun kada pernah kada lagi pernah diwata apapun kada diwata nih misalnya hanyar kawin betete rabah nang laki mate tatap kada sempat diwata tapi dinikahi tatap bilanya mati nang laki ya nah, 4 bulan 10 hari itu pak nah dan jika bercerai sebelum diwata nah tak ada iddahnya nih bebinian tuh kawin mbah kawin kada babaikan kabur kan nang bini nang laki kan nang kabur nah puji nang laki itu melihat nang kaya nang apa nah apa banci misalnya nih lah nah orang bahari padahal kan banci jangan apa bu yang masuk aja kada katuju lalu tipang buka nang laki berjauh sehari 2 hari kada tahan seminggu kada tahan kata kawaju tetap akhirnya menyarahinya dilapasinya nah ini kan nang kada pernah diwata oleh suaminya ini kada ada idahnya nah pangarannya napa balu napa pangarannya balu pelaminan kah nah itu tak balu pelaminan tapi ya sebelumnya nah nyawa ini memikirkan orang tuh nang apa kan yang sebelumnya nikah tuh nih jangan dirawakan nang itu hukum nih berlaku ketika inya nikah kada sempat diwatanya walaupun si bebiniannya dia udah kada bujang lagi pahamkah ini misalnya bebiniannya sudah kada bujang lagi nah kebobolan kebablasan nah napa bahasa anunya kecelakaan nah tapi nang mencelakakan ininya juga nih menikahi misalnya imbah nikah mati tapi kada sampai diapa-apainya nah berarti ini belum diwata ngarannya pahamlah di luar nang waktu tadi tuh zina namanya lain hukumnya pulang pahamlah nah itu tak kemudian dan iddah jariah yang pernah haid 2 kali nah haid suci itu mun jariah mun budak perempuan nah itu iddahnya 2 kali haid aja 2 kali suci dan nang selainnya separuh iddah orang nang merdeka dan iddah orang nang bunting nah merdeka atau jariah dengan sebab mati atau talak pasah sampai beranak. Jadi iddahnya orang nang ditalak di waktu batianan itu sampai beranak hanya tianan sebulan bakal lahir atau kade ini bawaan orok bawaan janin nah ngapa bawaan janin tuh macam-macam ngidam orang kada kau terlihat muha laki ime gerigitannya bersesarik aja bila muha laki sarik aja tapi bila melihat muha laki tetangga ngapa nih ini mengidam laki orang ini misalnya nah kayak ini kan ada juga si bebinian mengidam kajul aja katuju banget mana nah kocok-kocok tahe kan itu tuh nang kajul baharian gitu aja dilihat tuh agak saja kan anaknya mau bebinian juga main dia lahirnya misalnya tuh ada nih ini kidaman laki orang sarik nang laki aku kada tarima manya ikam nenek mangidam kenapa nih hagin naik perang dingin kada tahu nah laki ini kada sadar bahwasanya ini bawaan orok ini bawaan ngidam nangka ini orang paham ngerti jadi laki itu lah inya kada mengerti dianggap ini bawaan padahal pun kada menghendaki nangka itu cuma kada paham juga ulun katuju benar aja melihat suami tetangga nih ta bininya kada tahu juga tetangga tadi ya tahu di tapasnya di muka ta
Udah timbayakan sabun ini kalau nih aja. Ranai aja sarik aja nang laki ini kada kata katulungan lagi mau nang ini aja nang laki aku nih dulu nang apa kada terima aku nah pada aku nih kalau nang terbaik dulu nikah aja nang bini paham cuma tak kana jamnya aja pian ini memberi muar bener ayo berjauh situ aja kada hakun sakalam bulun laki ada kan yang kayak ini orang lah nah babinan atau ayo ya jahan itu lah nah kakak ini nih dimaklumi makanya aja guru hajin bapasan naon kakanakan hanya kawin tuh lah bontong nikah itu bukan semudah apa nang kita akan bayangkan bukan sarami seindah apa nang ikam hayalakan ikam tahu maka tahu kena sudah ikam menikah kena tahu kena apalagi bini ikam batianan tahu kena ikam maka tahu sabar bontong lah kalau pang dijihinya disuruhinya macam-macam mah besusup bawah ranjang lah pian kada boleh guring di atas ranjang ini di bawah ranjang aja pian situ oma nang laki besurusup di bawah ranjang hakun ayo adanya disuruhnya guring di pelatar saja oma kawa bawaannya nang kayak itu ayo aja jangan nang anu tak nah kada usah dibahas masalah nang ini misalnya kad bakalahian nang ini tak lucap tak lungkas lawan nang laki nyong de talak dia napa bra sampai baranak kam bebinian ini nah tu iddahnya si bebinian ini sampai baranak diwajibkan atas suami nang mentalak raji'i nang memberikan belanja yaitu memberikan belanja dan tempat bagi istrinya nang masih dalam iddah melainkan jika ia nusus di waktu sebelum talak atau di dalam iddahnya. Ini misalnya artinya bebinian ini ditalak tapi boleh jadi rujuk bahasa talak 1 talak 2 awal kalau masih dirujuk nah ini tetap lakian yang beri nafkah kecuali si bebinian tadi nusus tuh bahasa kita durhaka selama masa iddahnya tadi ada kedurhakaan dilakukan oleh si bebinian tadi nah itu putus juga nafkah atau sebelum ditalak tadinya nusus nih nah durhaka lawan lakinya nah itu putus nafkah lawan dinya nah artinya selama nang iddahnya tadi 3 kali haid 3 kali suci nah itu tuh wajib kita tuh lalaki nang mentalak bininya nang talak raji'in nang talak bisa dirujuk nih itu memberi nafkah lawan bininya terkecuali tadi bininya tadi melakukan nusus sebelum inya talak atau babinian ini melakukan nusus kedurhakaan sesudah ditalak lakinya masa iddahnya tadi nah sebulan atau setengah bulan imbah ditalak nang laki harau inya nenek nah begundik-gundikan pulang si babinian nah itu putus sudah kada perlu lagi kelihatan nususnya durhakainya kada menjaga kehormatan inya nah lalu jangan bini undak kada berkumpul jo jangan nyawa lagi jar itu sarunda nyawa sudah talak unda ayo jangan laki ikam tu wajib dan nafkahi unda hendak unda boleh ki nyawa kada boleh je mun kada hakun terserah unda unda nak memiliki penting unda boleh ki dulu makanya unda wajib nafkah masih lawan ikam ujar si nang laki nih tatap nang bini misalnya melakukan kenususan kedurhakaan di sementara iddah tadi ini pagat nafkahnya lawan si bini bukan berarti pagat lawan anak kita paham kada bisa anak 3 nang durhaka nang bini maka anak kada dapat nafkah nah ini camuh nang kayak ini anak tuh tatap nafkah kita nang nusus tuh bini aja maka bini ini aja nang kada dapat nafkah selama masa iddah tadi anak berlanjut walaupun sudahnya belagi basah berlanjut tetap nafkah orang tua lawan anaknya tadi pahamlah sudah nah kemudian dan wajib memberikan tempat saja bagi perempuan nang ditalak bain yaitu talak 3 itu diberi tempat aja dibelanjai kada nah talak 3 talak khulu dan pasah kemudian istibra ma'idahakan jariyah nang baru dimiliki wallahu alam bisawab. Ingat sini aja lah
Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat lawan kita baratahan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami Allah, dosa ibu bapa kami Allah, dosa guru-guru kami Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami Allah, dosa anak cucu kami Allah, dosa sahabat-sahabat kami Allah, jiran-jiran kami Allah, tetangga-tetangga kami Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepadamu, istiqamahkan kami di dalam berzikir kepadamu, istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada nabimu, istiqamahkan kami dalam beramal ibadah kepadamu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf lahir batin dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Habib